Чурапчы улууһугар Кыайыы 75 сылын көрсө дьиэ кэргэттэрэ бэйэлэрэ араас аахсыйалары тэрийэн саҕалаатылар. Бу туһунан Силия Анна Семенова кэпсиир. Өйдүүбүт, киэн туттабыт, махтанабыт диэн марафону Захаровтар дьиэ кэргэн биллэрэн, эһэлэрэ улуу сэрии кыттыылааҕа Афанасий Егорович Захаров олорбут дьиэтигэр оҕолоро, сиэттэрэ өйдөбүнньүк бэлиэни ыйаатылар, итиэннэ социальнай ситиминэн улуус олохтоохторо кинилэр холобурдарын салгыылларыгар ыҥырыы таһаардылар. Мин эһэм Захаров Афанасий Егорович сэриигэ 42 сылтан 46 сылга сылдьан кэлбитэ. Кини Кенигсбергэ тиийэ хэрилэспитэ. За взятие Кенигсберга мэдээллээх, боевой за отвагу мэдээллээх. Онон кэриэстээммит биһиги аймахтара, ыччаттара, сиэттэрэ маннык бу бэлиэ ииллибит бэтэрээннэргэ диэн. Уонна бу бэлиэни, бу акцияны атын дьон өйөөннөр илэн эрэллэр. Захаровтар бачыымнарын Иван Данилович Никитин оҕолоро сиэттэрэ салгыыллар. Иван Данилович 1942 сыллаахха армияҕа ыҥырыллан Сталинград туһаайытынан Ленинградынан Польшаҕа тахсан салгыы Германияҕа тиийэ сэриилэспитэ. Бүгүн бэтэрээн олорбут дьиэтигэр кини кэнчээри ыччаттара эмиэ маннык өйдөбүнньүгү ыйаатылар. Ону тэҥэ улуус баһылыга Андрей Ноговицын саҕалаабыт Кыайыы фондатыгар дьиэ кэргэнинэн кыттыстылар. Махтал! Бу Кимнээхтэрин суохтаан, бу кимнээхтэрин аһыйан, күһүн ай Чурапчым чоҥолох алаастара чуҥкуйа иһийэллэр, чуумпуга кустараллар. Биһи аҕабыт бу олорбут дьиэтигэр кэлэн турабыт. Бу эйэлээх олоххо кэлэн норуот хаһаайыстыбата чөлүгэр түһэритигэр совхознай, колхоһунай тутууну үлэнэн саҕалаабыта уонна тоҕус оҕону иитэн, төрөтөн бу тоҕус оҕоттон 35 хос сиэннээх уонна түөрт уонча хос сиэннээх. Бу курдук Чурапчы улууһун дьиэ кэргэттэрэ Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө тэрийбит анал акцияларын ыытан, аны саас Кыайыы күнүн тэрээһиннээхтик көрсөргө сэмэй кылааттарын киллэрэллэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.